Amen. Pamagaral. Ing Dios binyene nga anak na kingyato, Yesu Kristo ang ginuta mo, at ing anak meging mapamintuya, ang gaman king kamatayan, ang gaman king makarine kamatayan king krus. Deti nga mano ng San Pablo, may ngari lang amanong susyok, karing balugbog ng Santo Tomas de Villanueva. Balang gagawa na, makayantabeya, ing matibe kasalpantayanan, at kalawsan na lub. Babienangan ingat yukaya at ang nagyuna. E nasikaso ing kapagalana, ing king isip na yapin ing Diyos. Pamigunam. Akakitala ring donasyon, amayakit ka ring pisamban. Makatatakla ring lagyu, tandaning maling kaisipan, king miyablasanan, king sahop mo, nung ating tao, baluda ing lagyun mo, at ika ing minye. Mas maragul ing panayan dangdangal, arapan ding tao, kesa king kalam, mayakit, at manibatan naman king Diyos. Ing tunay kasuywan, king Diyos, mayakit emo king donasyon, emo king material abage, mayakit mo naman king biyenang mayap ning tao. Ing taong mayap, balunat enabalo, makatayid mong makatayid, ing dapat ng mayap kaya. Ing kasuywan mayakit yaking panaun, talento at pibandyan, akusang gugugulan, king Diyos. Ing Diyos ay intindyan na katamo, yang mablas king kasuywan tamong gagawan. Kaya ing ablas, yapin ing sarili tamong kasaplalan at kaligtasan. Panalangin. O Ginoo, antabayanan ming balayan mong magkapilit sumuyo keka, king mit mong kalawsan na loob, kalupan ng Santo Tomas, saupan mo kaming sumaup, at kukwentang manalangin at malilingas-ngas, gumugol panahon, karing pakakalulo at maninayang ablas. Saupan mo kaming magdulap king ablas king kayarian mo, ing tunay para saning ke kaming kasuyuan keka. Aduan miti, kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, at ning Espiritong Banal, Diyos, manggaman, king alanganga. Amen. Igpami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kaharian mo, may pamintuan ng lub mo, kay tisuli pantibanwa. Bapo Mariamit mo aking grasya, ing Ginoo at yukeko, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbun nga tiyan mo'y Jesus. Ligay king igpa, king nakat king Espiritu Santo. Igpami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kaharian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Bapo Mariamit mo aking grasya, ing Ginoo at yukeko, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbuon nga tiyan mo'y Jesus. Ligay king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Igpami at yukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kaharian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Bapo Mariamit mo aking grasya, ing Ginoo at yukeko, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbuon nga tiyan mo'y Jesus. Ligay king igpa, king anak at king Espiritu Santo.
Maligaya nga pong Santo Tomas. Maligaya nga pong Santo Tomas. Maligaya nga pong Santo Tomas. Ing lagyunig pa, pon nga nakampon nga Espiritu Santo. Amen. Novena to Padre Pio of Pietrelcina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Act of Contrition. O my God, I am heartily sorry for having offended Thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell. But most of all because I offended Thee, my God, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of Thy grace, to confess my sins, to do penance, and to amend my life. Amen. Opening Prayer to Padre Pio. Dear Padre Pio, for 50 years your body bore the wounds of Christ, and you suffered willingly as a victim for others. You never took off the crown of thorns, yet always had time to talk, to listen, and to pray. Intercede for me now, for you once said, as the pearls are held together by a thread, thus the virtues are held together by charity. As the pearls fall when the thread breaks, thus virtues are lost if charity diminishes. Amen. Prayer to Saint Pio of Pietrelcina. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the Passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. O Jesus, full of grace and charity, victim for sinners, so impelled by your love for us that you willed to die on the cross, I humbly entreat you to glorify in heaven and on earth your servant, Padre Pio of Pietrelcina, who generously participated in your sufferings, who loved you so much and labored so faithfully for the glory of your heavenly Father and for the good of souls. With confidence, I pray that you grant me, through his intercession, the grace of, which I ardently desire. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Seventh Day. Blessed Saint Pio of Pietrelcina, you have worked with God's plan for salvation by offering your sufferings to free sinners from the chains of the devil.
we beg you to pray for us, so that unbelievers will be converted to the faith, that all sinners will repent in their hearts, and that those with lukewarm hearts will find renewed enthusiasm for a Christian life. Finally, pray for all those who are faithful, so that they will persevere on their way to salvation. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of." Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name, I ask the Father for the grace of." Our Father, in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away." Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours. Padre Pio of Pietrelcina,
Pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Domingo ning karaniwan na panahon. Idaon tayo iting Santa Misa bilang kapurian at kapasalamatan king Ginoo ding balang metong kay katamo. Iyabe tala naman karing panalangin tamo ding hanggang doktor, nurses at sablang frontliners ang mabilog ayato asasawp at magmalasakit kay katamo kaniting pandemya. Antimurin ding sablang masakit at miapektuana kaniting virus ing kumayap na lasanang malalagwa. Pasalamat la ding magi-sponsor kambe ding karelang pamilya ding sitio sentro ning barangay Santo Tomas kaniting triduum ng Santo Tomas de Villanueva. Sister Betty Alfonso, Sister Molly Gintu, Aizon family, Josie Carlos and family, Mr. and Mrs. Eddie Fagio, Mr. and Mrs. Mark Yutuk, Nova Fineda, Rosita Baker, Emmy Yutuk, Edgardo de la Cruz, Mr. and Mrs. Carling Manuel, Mr. and Mrs. Alan Sampang, Len Bautista, Mr. and Mrs. Joseph Manuel, Mr. and Mrs. Arthur Tolentino, Jose Faule, Jose Bautista Jr., Jesus Paule, Mr. and Mrs. Noel Neri, Mr. and Mrs. Alex Carolino, Perla Espinosa, Luming Aizon, Cesar Manansala Jr., Samantha Lumba, Mr. and Mrs. Aime Yutuk, Lori Medina, Dennis Bolos, Columbia Kendall Craft, Elias Pizza, Maria Jasmine Susi para king 18th birthday. No? Magdahon kapasalamatan kambeding karelang pamilya, Mr. and Mrs. Arnel and Gina Mendoza, Clara Alexandra Aguiluz, Reynaldo Bansil,
Dan entes kapitulo, king pamiparangal kang Santo Tomas, Maria Cecilia Santos, Marilyn Galasio, the family of the late Nemencio and Mercedes Maninang, para king birthday blessing ng Ermiano Banzil, Perlita Montemayor, para king 68th birthday, para king special intentions dari Ralph Lawrence Layog, para king masanting nga pamikakatawa ng Maria Corazon Aquino, malagwang kapaldanan Benita Kabiling. Ganakantala naman puring kaluguran tamong mayango na biye, lalong-lalo na ri Angelita Lugtu, Dominador Gutierrez, J.V. Mendoza, Dr. Lyndon Leisu, Cristina Reyes, Rodel Bitug, Helia Mendoza, Resurrection Moraleja, Marcelino Layog, John Bautista, Alfredo and Leonida Neri, Angelito Torla, Jesus Roque Sr., Romel de Guzman, Angelito and Florencia Yutok, Edelwina and Ligaya Yutok, Teresita Ompmaster, Ruben and Orlando Yutok, Donato Giking, at dingmaldang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na retangala ng makaga nakakarelo. Kayang daya, Eos Melinis, ning kasalanan at sablang dungis, salaning yatu at kayang asin, yaing kayawsan, yaing dikilan, bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, taong mepili, kayang tewari, usal naling yatu, ban kaya munye, gana Kinikinig pa ang puning anak, puning banal na Espiritu. Amen. Yung grasya at kapayapan, kinutang sa Kristo, lugod ng Diyos, sa ating pamisan metong kang banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka antimurin, Kapatid si Santala rin kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banal na misteryo. Ginang Yesus, king kang pakadudo, alang ko pas mong patawaran ding palpikasada. Ginoo pakadudo. Gino Pakalulu, Kristo Jesus, king kayapan mulob, alang ko pas mong ipagkalob ding mga malaregalo kaya kami at karingaliwa, ang yamang balo mong maralas may laman gamitan. Kristo pakalulo. Kristo Pakalulu, Ginong Jesus, king kang kapibabatan, alang ko pas mo king agkatan misep, at kimot king sarili mong dali se paralan. Ginoo pakalulo. Gino Pakalulu, Patawaran mo kami, o Ginoo, ing maralas, may aintindihan, ing makapagmula lamong kayapan. Pibatan mo kami, o Ginoo, at tayran mo kaming painturo, kimbiyelang hangga. Amen. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ing makasabahan mo. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ing makasabahan kapayapaan karing tao.
tao kayang kaluguran, tupulyan na kaparangalan, na kapaligayan, na kasasambanda ka, tupulyan na kaparangalan, na kapaligayan, na kasasambanda ka, kapayapan, karing tao kayang kaluguran, pupuryan na kaparangalan, na kapaligayan, kakat sa sambanda ka, pupuryan na kaparangalan, na kapaligayan, kakat sa sambanda ka. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King Mata sa banwa. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King Mata sa Manalangin tamo. Kay paming at yubanwa, ing kaganapan ng ustisya, mayayakit king lugod mo, at ing metoketawan kailangan ing batas mo. Sapan mo keng makatuklas, kaniting lugod, king balang metong ke kami. Banketa, magtagumpe ing katuliran, kapamilataning kapamintuan, king kekang kautusan. Itiyadwan may king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Kabang malapit ya at malyari ang mayakit, pagdulapan me inggino at mawus ka kaya. Bustan lang gumulot ding marawak, king karelang ewustong dapat, at ibayo ing karelang pamisip. Bustan lang magbalik king gino, alumunos karela, king kekatang Diyos, ama pamatawad. Nga na ning gino, ding kakong isipan, ero kalupa ring kekong isipan, at ding kakong paralan, makayaliwala karing kekayo. Nung makananuyak hatas, ing banwa king yato, makanian lakatas, ding paralan at pamisip ko, karing kekayo. Ing amano ning gino. Salamat King Diyos. Malapit ya ing gino, karing sablang tapat mamawos kaya. Malapit siya yung ginu, karing sablang tapat mamaus kayo. King balang aldo, pasalamatan da ka, at purian king kapilan paman. Ing ginu mayupayaya, at mga yintulid yang labis-labis akapurian. Ing kayang kamalan, emo agyong pakirasan. Malapit siya yung ginu, karing sablang tapat mamaus kayo. Malugod ya at mapaglunos ing ginu, banayad ya king pamimwa, at kupas ing lugod na. Mayap yalub ing ginu, karing sabla, ing kayang lunos at tyo, king sablang dapat na. Malapit siya yung ginu, karing sablang lalapit at mamaus kayo. Makatuliran ya ing ginu, king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing ginu, karing sablang tapat, mamawos kayo. Karing sablang king katutuan, mamawos kayo. Malapit siya yung ginu, karing sablang tapat mamaus kayo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao,
Filipo. Mi parangalan niya i Kristo, king mabilog kong katawan, maging king biye ko, o king kamatayan ko. Uling nanumopin, ing biye, para kanako, yapin i Kristo. Makanyan man, ing kamatayan, metong yang lalong maragul, akapakinabangnan. Dapot nung king pangakhaba ko biye, makarapat kong lalong mga ulagang dapat, e kuwa pipihu, nung isano, ing kanakong pilinan. Makasipit ko karing aduang bage, masapsap kong buring lakwan ing biye iti, ban makapakyabe na ko, kang Kristo. At iti, alang kasimparang kayapan. Dapot lalo namang tutong kailangan, ing kumaba kubiye, alang-alang ke kayo. Panginlagan yu, king aldoldo yung biye, ing nanumang makaumis, king mayap abalita. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Yung ginamanatili kaya kayo. At keka antimurin. Pamipasya kay maya pabalita, agpangkang Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Yesus selitane iting talimhaga, karing kayang alagad. Yung kayarianan ng Diyos, kawangis ni, ning metong atawong ating pitatam na nanubas. Linwalya aba kamaranon, ban maninton aupahan ng magobra, king kayang ubasan. Kay badang may kasundo, king upang metong a denaryo, patingapon. Pepapunta nala, king pitatam na ng ubas. Linwalyang pasibayo, itang magalas 9 na ningabak, at mentaya king palengke, adis na nala, ring mapila na katawang talatalakad ka rin, at alang daraptan. Nga nakarela, munta kayo namang makipagobra, king pitatam na ng kung ubas, at inanda kayong sapat awupa. At mentala ka rin. Pasibayo yang linwal, bandang kaugtuan aldo, at bandang alas 3, iba't meugto, at makanyan mo naman ing depatana. Malapit na mong alas 5, inyang linwal yang pasibayo, at may nakit siyang aliwapang tawong pakatalakad ka rin. Bakit isisira niya ing patingapon keti at ala kayong daraptan? Nga nang kinutang karela. Kasi po alang may nangkapan obra ke kami, ngarang may kibat. Nung makanyan, munta kayo at magobra mo naman king pitatam na nan kong ubas, nga nakarela. Anyang mabengi na, nga naning makibandi, king kayang katiwala. Ausan mo lala, ring magobra at bayaranan mo la, king karelang upa. Magmula ka ring tawling metanggap, at itawli mo la ring minuna.
Inyang linapit la ring mayak wang magobra, itangkat panapon. Tinanggap lang manunggal a denaryo. Inyang ding minunang grupo, ila ring linapit, isipan daking tanggap lang maigit. Makanyan man, tinanggap lang namang manunggal a denaryo. Inyang tanggapan dala ring upara, may reklamo laking makibandi. Metong lamo pong oras may kobra, rening tawling may kipagobra, ngarang sinabi. Bakit pekilupa yu laupa, kay kaming may kobrang patingapon, ami bata, king pali, ning aldo. Aba, abe, nga na ning makibandi, king metong, era ka pinerwisyo, ewari may kipagkasundo kang may bayaranan metong denaryo, alika. Tanggapan mo la ring upa mo at muli na ka. Bure keng upahan kalupa na ning upa mo, ining tauling may gobra. E kuwari arapating buri kong daptan, karing kwalta ko. Magkagalang, mga lalo ka mo, uli ning maganak ako. Nga nang memo po salitang Yesus, makanyan lang maging mumuna ring tauli at maging tauli ring mumuna. Mayap ng balita ni kaya katang kaligtasan. Kapuriang keko o Kristo. Katandanan ko pa inyang at ketang mumuna akong parokya kiniking San Isidro Bacolor. Mag-Bible study kami. May paintago ng Ebanghelyong may basa ngayon yung makaparikil kaya kaming Bible study. Kay ba't keng binasa kung may masa, kay ba't keng binasa, kitnan ko la rin ng makikipag-aral. Nano mong sabi yu tungkol kaniting kwento. Yan yung kutang. Sabi yu tungkol kaniting kwento, kaniting talimhaga at salita ng Jesus. No? Nakaraw talang makibat. Talang makibat. Kaya ba tining kay kaming PPC President, bala mo imagine kay yapong the late apong Dado Galura, no? Tinalakad siya. Amo nga na lang bisang talakad, ako man ako bisang talakad. Uling potamanong ko sabihan. Bakit ako na numaring manong? Kasi amo nga na, kasi kitang panahon na ita, martial law. Kanita yung slogan na rin tao, social justice, ang pong human rights. Baloy na kasi kitang nung nanong mga palyari, kitang panahon na ita. So very concerned na rin tao about karapatan. Karapatan pang tao, karapatan pang social justice, no? So, yung pisasabihan ng ustisya kitang panahon na ito. Slogan niya, no? Nyapin, may kailangan kuha mo kasi yung pag-aralan ta, ustisya, o bala mo, yata parehas sing apong gino. Parehas sing apong gino. King milyari kining Ebanghelyong may basa. At ikwentin dyan na mo nga na, kining parehas sa pamagtrato ka rin ng magobrana, bakit mayawis siyang maganaka? Mayawis siyang maganaka, patagalang uling maganaka ko, nga nawari. No? So, orin ni karelang pakibat, sabihan, bala mo mo lalarawan na kini kasi makibante keng ubasan, yapining Diyos, no? Yapining Diyos, no? So, makanya na yung lirawan. So, yung Diyos nga na, parehas, no? So, sabi ko, okay, balikan tayong pasibayang istorya at kay ba't explika kay kayo. Kay ba't kayo in-explika, kunan daw kong pasibayo na nung panlalabe yun. So, in-explika kay, nga naman ganyan kay kayo, no? So, ating meto nga mikibandi kay ngubasan,
Minsan ni aldo, inisip ng pawobrane, meninto niyang magobra, kining kayang ubasan. So itang bandang abakamaranon, may katupayo. Ating para magobra nga, napepagobra na lang, atin lang kasunduan. Bayaranan da kang metong nga denaryo, kilob na ning patingapon awobra mo. Kita kasing panahon na ito, andyang kanita pa, ang pamagobra 8 hours. 8 hours, pining working time, 8 hours. At kanita mo naman, ang minimum wage, pining metong nga denaryo. Ito nga denaryo, ay pining equivalent na ng 8 hours sa pamagobra. No? So, ay pining minimum wage. Bayaranan da kong minimum wage. Oh, maybe sala. Kasunduan niya ito, maybe sala. Anyang bandang alas 9, linwal niya naman, uli siguro, kulang la pareng magobra. So, may nyawos siya. But this time, alayang sinabing asweldo, sinabi na mo, munta ako, kingubasan ko, at magobra kayo ka rin, dinanda kong sapat asweldo. Alay, ay may kipagkontrata, sapat asweldo. Ang ganyang kaugtuan aldo, ang ganyang gatpanapon, balas 3 ting gatpanapon, ang ganyang magagalasing kuna. Kasi ing obra kanita, gaya namang 5 o'clock. The same, kaya katamang yan nga kasanayan. So, inyang, ang garetang bandang magagalasing ko, papuntano pa mo rin ka rin para magobra. Anyang bayaranan nala, may kumpisala kitang tauling may hire. Bayaranan may ito nga denaryo. Katumbas na ng 8 hours a obra. Bayaranan Kay ba't detang kangkat panapon, bayaranan nungan tunggal denaryo. Inyang meresita nga baka may gobra, isipan da mas maragula tanggapan, bera na nala namang meto nga denaryo. Ngini, unfair ya ining ining may kibandi kay ngubasan, munan dili, may kipagkontrata ya, ket detang 8 hours sa may gobra, bayaranan na lang meto nga denaryo. So, bayaranan nung meto nga denaryo. Kaya makatuliran niya. Huling binayad na nung nanong sinabi na at mangayin tulid. Bayaranan nung mandetang aliwa, ketangalagang kalupan na nitang may gobrang 8 hours a day. No? I mean, itang 8 hours sa alagang meto nga denaryo. Bayarala na lang namang makanyan, bestaman nila may gobra. May unfair ya? Is it unfair? Nga napin, uling patagala nga na, malirya kayo, uling maganak ako. Maganak kaya. Eya unfair. Nune, maganak kaya. Maganak kaya uling baloyo. Kanita rin talapagobra, just like ngayon yung panahon na iti. Patsela rugo may gobra, ela may kapanintunan, kilubning patingapon, alalang pamangandeng pamilyara. Lalang pamangandeng pamilyara, isang kahig, isang tuka. Detan tao kan tauling, kitang panahon na itong Israel, dakalang pakakalulo. Dakalang pakakalulo. Uling, alipan na lang ng imperyo na ng Roma. No, karakala babayaran na taxes. Kay ba't din karelang dakal, din karelang kalalakihan, kayanakan, kakuha ng dalam para maging sundalo sa lang manintunan para karela. So, talagang talamak ang kasakitan kitang panahon na ito. So, balo ng Yesus ita. Anya, bayaranan nala, retang tauling may gobra, na inisip itang inobrara, inisip na, detang pamilyang manaya karela. Ay, tindihan nyo? Makagising kayo? Inisip na ning talapagobra, ay ning pawobra, isip na ning pawobra, detang manenayang pamilyang pamengan. Para-pareho lang ang manenayang ding karelang pamilya. Anya, ding inisip na aliway tang inobrara. Ito yung equivalent ng inobrara. Inisip na tetang pamilyang mangailangan. No? A pamilyada, dining megobra. At kay ba't kitang taulindaki ng Ebanghelyo,
Tandaanan nyo, no? Tandaanan nyo. Initalimhagaya tungkol king kayaryanan ng Diyos. Ing kayaryanan ng Diyos, kawangis ne niting kwento. Ing kayaryanan ng Diyos, kawangis ne niting kwento. Nanong papasya, kitang taulindakin ng Ebanghelyo nga na, makanyal lang maging mumuna ring tauli, at maging tauli ring mumuna. Balayo, maralas pagkamalyan tayo ini. Namo rin ang sabihan nining kasabihan ini, maging tauli laring mumuna, at maging mumunala ring tauli. Nung pakaisipan may ning as it is said, nung makananya pa nga sabi, sabihin ating makatauli pa mo rin, ating makawuna. Again, it is unfair. That is unfair. So, namo rin ang sabihan ini, king kayaryanan ng Diyos ating pang tauli, king kayaryanan ng Diyos ating pang mumuna, ala. Namo sabihan, king kayaryanan ng Diyos, ding tauli, kalupadala ring mumuna. Ading mumuna, kalupadala ring tauli. Equal, pare-pareho langan. Pante-pantengan king kayaryanan ng Diyos. Anya king kayaryanan ng Diyos, alang makwalta, alang kalulo, alang biyasa, alang mangmang, alang mumuna, alang tauli, pare-pareho langan. Bitratuhan langan, pare-pareho. Nakalupa, kaya katamo, patse mo mabandi ka, makwalta ka, ating kang prioridad. Mas maragulya babiya kayong pisamban nini, dapat may entertain tamo kanini, uling dakalya babiyan ho. Kaya riyanan ng Diyos sa lahat. Alang pante-pante langan ding tao, king kayaryanan ng Diyos. Yapinin mo rin ang ipasyag kay katamo. King kayaryanan ng Diyos, pante-pante langan ing pandalawe. Alang matas, alang mababa. Anyapin, everybody is invited. King kayaryanan ng Diyos, everybody is invited. Na ano ka man klase pa nga tao. At king kayaryanan ng Diyos, everybody will be treated equally. Equally, nang po rin sabihin, ang yang makwalta kang makwalta, nung iya kakarapat, dapat lungkob king kayaryanan ng Diyos, uli ng kasalanan mo, kamatanggap. Ang yang kalulo, karugong kalulo, ala kang balong, ala kang agyong ibye, ala kang agyong ipamye, nunay mo yung sarili mong suyo mo, o tandita kaya tsuke ka, dapat nung malinis ka, pilubluban at banal ka, matanggap ka king kayaryanan ng Diyos. So alang, emyasali ang kayaryanan ng Diyos. Emyasali. You cannot buy the heavens. Yapin nga liwa. No? Hanggang nanong pamanyap tandang kasalanan kay bat mo, no? Pangaragula babiya kayong pisamban. Isipan da, asali ding banwa. You cannot buy the heavens. Emyasaling banwa. Asalimeng banwa kapamilatanan ng biye mo. Ning biye mo, ning pamibiye mo. Asalimeng banwa. Ing ganaka mo, asalime king ganaka mo, king lugod mo, king mapamakalulo mong puso, king mapaglunos mong puso, asalimeng banwa. O ining panyali mo. Burimeng salwan ng banwa, salwan me, kapamilataning ganaka mo, kapamilatanan ng lugod mo, kapamilataning mapamakalulo mong puso, kapamilataning mapamatawad mong puso. O yan yung panyali mo, king kaya, asalime, kitang punto nga ito. No, asalime. Pero, salaman may king pibandyan, may asali. Ang yang kapit na, ning pibandyan mo, ibiye mo, nung naman ning kararaptanan mo king pamibiyebye, makayakma, karing values of the kingdom, kapamurin milub, king kayaryanan ng Diyos. Kapamurin milub, king kayaryanan ng Diyos. So, pinyaning po rin ang ipasyag kay katamo. King kayaryanan ng Diyos, pante-pantengan ing pandalawe. King kayaryanan ng Diyos, alang mumuna, alang atsukeng oras, alang tauli. Ing maulaga, yapin itang tinggap meng gino, king mitmong katapatan. Kalupa na mawari, nung atatandaan niya, itang awsandang mapanako, ami pa ako king krus kaya ben ng Jesus, no? Nung mapanako yaman, bagaling yung menako, ikwaning apanako, ing kayaryanan ng Diyos, ketang tauling dake na ning biyena, kapamilatana, na ning pamaniwala na, ning kasalpantayanan na kang Jesus. No? Nga nung sinabi na, inya kining kayabe na, ot nga na alakang marine, nga na kining abe, alakang takot king Diyos, no? In taong ini nga na,
alay alang matulid ding dapat siyang may parusan. Kaya katanga na, dapat katang may parusan. Uling ating katang kasalanan. In taong iniya na, alayang kasalanan kayong pangaparusan na. At kay bat na nung sinabi na, ganakan mo ko, patangatsuna ka, king kang kayarian. Kitang pinandita ita, na nung sinabi ng Jesus, ngini mo rin, mabe kakako, king paraiso. O yan yung magalingaman ako. Penako ning banwa, kapamilat na ning kayang pamagpakumbaba at kayang kasalpantayanan kang Jesus. No? So, alang tawli, king kayaryaning Diyos, everybody is equal. Everybody is equal. Nung tawli ng king tawling dake ning biyemo, kanita miya akilala nga pong Ginoo. For whatever reason, kanita miya rugo akilala. Kanita karugo meging tapat kayo. No? Kitang tawling dake, king hapong Ginoo, tanggapan na kapamurin. Nung makanano nung tinggap, ding menuna kesa keka. Balo mo ining ebanghelyo may basang ini. Makaparikilya actually, karening Hudyo. Kasi ding Hudyo, tandaan nyo, ilaring menunang diling may pagkalaman. Ilaring pinili na ng Diyos. They are the chosen people. Ang magsimula king istorya na ning kaligtasan. Pamagligtas na ng Diyos, king tao. Ilaring mo muna. O nang imilyari, dining Hudyo nga rin uli mo ang ilaring minunang mayawos, no? Meging arrogante ila. Isipan day lang mo ring miligtas. Isipan day lang mo muna. Ha? Uling minunalang mayawos, mumunalang lungob king kayarian ng Diyos. Ha? Pepayalyaning ginuita. Uling lahi na kong Abraham. Anyapin miras kayo king kayariana, king kanakong kayarian, nga nawari. Ding miras king kayarian ng Diyos, ilaratang uitapin, diatan tawong meging maganaka, diatan tawong meging mapaglugod, karing kaparadang tao, karing tawong sinuyo, karing kaparadang tao, din tawong mapakumbaba, din tawong mapaglunos at mapanyaw, dini ilaring miras king kayariana ng Diyos. Uling minuna kong mayawos, uling lahi na kong Abraham, nga nawaring Jesus karela. So, kining pisasabihan na ini, makatuliran niya. Makatuliran niya yung Diyos. Uling binyan itang karampatan. Pero maganakaya. Uling yan na inisip, nung nano, ring mitawli o ring minuna, pante-pante langan. Anti mo kining ebanghelyo may basa, no? Tandaan nyo ini, may tungyang talimhaga. At inyang mas malalam makabaldugan king kayang mensaheng buring ipasyag kaya katamo. At kining mismong literally, inisip na ning mikibandi king ubasan, ilapin diatang pamilyang manenaya, baka danupan na mo naman kitang pinanditayta. Nya bistaman metong lang oras sa pegobra, dininan na lang metong a denaryo upang mga intulid king patingapon, uling ding inisip na ning mikibandi king ubasan, ilapin ding pamilyang manenaya, malyaring danupana ketang pinanditayta. Yung inisip na niya, pepasyag na, ing Diyos tamo nung lalarawan Diyos siyang maganaka. Diyos siyang maganaka. Na, alang mo muna, alang tawli, pare-parewangan. Ngeni, nanong minye, dakal detang menu ng mehair, inyang maninto niya pintalapagobra, kay batila ring menu ng ato panarening, may gobrang kilob na ning 8 oras. Dakal anyang akit no ning mikibandiren at hinair nala at no katulang-katula. Ing tulari pintang at keng panakitan, at keng pakan kareng pamilyami, ano katulang-katula. O nang nang milyari, itang tulara, may gawang lungkot, ang pong paginakit. Bakit? O ining metong pakiramdaman yung masalese. Makiramdam kayo, matutod kayo, gising ko pa. Balayo, anapin ng metong kasebian. One of the secrets of happiness is to count your blessings and be content and happy
with what you have, and with what you are. Yung kanong meto nga sekreto na, ning masayang pamibebe, pinitang kilalanan mo nung naning blessings sa digpakeka. Ing biye mo, ing kumpleto ka pamikakatawan, ing sigurong manintunan ka, or whatever, ing atsuke ka, whatever ing atsuke ka, maging kontento ka at maging masaya ka. Maging kontento ka at maging masaya ka. Kitang nung nanuman ing atsuke ka. At pasalamatan mo nanong mga atsuke ka, maging masaya ka. On the other hand, pining milyari ka rin walong oras sa megobra. One of the secrets of sadness is to compare yourself with others. Is to compare yourself with others, with what you have and with what you are. Yaping kaning makaibiya, lungkot king tao. Potang kumpara mo ing sarili mo karingaliwa. Kitang nung nanula at nung nanong at tsukarela. Patse, kinumpara mo ing sarili mo. That will bring you sadness. Tagdalayang kalungkutan, patse kinumpara mo na ing sarili mo karingaliwa. Magdalayang pamangandirya, magdalayang frustrations, magdalayang resentment, sisyan mo yung sarili mo, sisyan mo yung sabla, pati nga pong Ginoo, sisyan mo. O ba't lelangan mo kung makanyan, mapailan o karakalapera, mapailan, mga lagulang pong mga santing, o takurugo, nahanong binye mo ka na ako. Itang atsuke ka, atsuna ke ka, o ita. Kinumpara mo ka rin aliwa. Anya magdalayang self-pity, magdalayang frustration, magdalayang resentment, magdalayang envy, naka maging masaya kayong biye mo. Potang kukumpara mo ing sarili mo karingaliwa. Sayang itang atsuke ka. Emo in-appreciate itang atsuke ka. Anya maralas darandaman tamo potang manarali Jesus nga na, itang dita kaya atsuke ka, mawala pa. Itang dita kaya atsuke ka, mawala pa. Patse mo balong ginamit, patse mo balong kilala, itang atsuke ka, itang dita kaya atsuke ka, mawala pa. Mawala pa. Uling, mo in-appreciate, mo ginamit, uling may buisit ka, king kabuisit mo, o ita, selawla mo na mo, itang atsuke ka. Anya, itang dita kaya atsuke ka, mawala pa. Yang magdalang kasiran ke ka, yang magdalang kalungkutan ke ka, yang magdalang kagutgutan king biye mo, ka maging masaya king biye mo. Patse kinumpara mo, pipilit mong kukumpara ing sarili mo karingaliwa. With what you are, with what you have. Kinumpara mo karingaliwa, magdalayang kalungkutan king biye mo. Nya, gining mabanghelyang may basa ngayon, meron yung mawalagang mensahe kay katam. Nung makanano tamong maging masaya king biye tamo, maging kontento tamo, at kilalanan tamo, ingegan na ganang atyo kay katamo. It is just a gift. Regalo na ni nga pong Ginoo kay katamo. Etamo pipawasan. No? Regalo ng pigkalob kay katamo ning Ginoo. Nung regalo yung pigkalob ning Ginoo kay katamo, alatang karapatan mag-complain. Kasi regalo ya mo So alatang karapatan mag-complain. Hanggang mo kitang i-appreciate mo, pasalamatan mo nung nanuman itang binyan na kay katamo. Pero, tandaan nyo, tinya naman kasabihan ng Ginoo. Nanong kasabihan ng Ginoo, ngana ng Ginoo. Detang dakal amirinan, dakal ingasahan ng serbisyo kay kaning Ginoo. Detang dita kami dinan, ditak mo ingasahan na kay ka ning Ginoo. Anya, pante pa mo rin. King kayarian ng Diyos, pante pa mo rin. No? Detang dakal amirinan, dakal ingasahan na kay kaning Ginoo. Dakal ingasahan ng dapat mong isuyo at gampanan uling dakal ing regalong may pagkalob kay ka. Itang dita kami pagkalob, ditak mo yung asahan na kay kaning Ginoo. Uling ditak mo, itang may regalo kay ka. Pante-panteya ing Ginoo, king kayariana.
So oren ni rin kay katamong bakalan, king puso tamo, ngayon aldo nga iti. Muna, i-appreciate tamo, pasalamatan tamo, nanong mga tsuke katam. Uling iti, regalo nangan ning Ginoo. Tamo pipawasan, regalo nangan. Ating kadwa, tamo ko kumparing sarili tamo, batang maging lubusan masaya, king nanumang atsu o regalo na kay katamo ning Ginoo. Amen. Bendisyon na kayo ng mayupayang Ginoong Diyos. Kita mga po, talakad tamo. Sa salpantaya ko, king metong a Diyos, ipang lupos mayupaya, tuki kayo po ne, makiabe tamong ulitan kayo po ne. Sa salpantaya ko, king metong a Diyos, ipang lupos mayupaya, mengawa king banwa amponiato, king sablang mayayakit at mayayakit. At king metong a Ginoo, Yesu Kristo, anak ng bugtong ning Diyos, bibait king igpa, bayo pa king sablang panahon. Diyos ibat king Diyos, sala ibat king sala. Diyos sa tuto, ibat king Diyos sa tuto. May bait megawa, kayo kum king panga Diyos ning igpa. Aking kapamilatana, megawa ing sabla. King ulitamong tao, at paulining pangakabos tamo, tinipaya iba't banwa. At may katawan niyang tao, lalang ning banalay Espiritu, king Birhen Maria, at milyari ang tao. May pakuya king krus, pawulita mo naman, lalam ng upayang Poncio Pilato, tinasaya, meteya, at mikutkot. At sinubli ang mebi, king katlong aldo, agpangking ularing kasulatan. At minoketya banwa, makaluklok, wananingig pa. Pasibayang datang mitmong ligaya, banmo kong karing mabiye, ampon menga mate. Ating kayang kayarian, alang kapupusan. Sa salpantaya ko, king banalay Espiritu, Ginoo at babiye-biye. Amenibat king igpa, ampon king anak. Akambening igpa, ampon ing anak. Miyagnan mi sa samban, ampon mi paligayan. Minasbuk iya king kapamilatan ding propeta. Sa salpantaya ko, king meto nga kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ko king ating meto nga binyag, king pangapatawad na rin kasalanan. At panayan ko ing pangasublirang ring mete, ating biye datang eranganga. Amen. Manalangin tamo kin Diyos, ay patamo, ay kaya panalob parating baragul kesa king paninayan tamo. O king kekatang abot isipan, nga tamong manalangin, o Ginoo, ing lugod mo alanganga. O Ginoo, ing lugod mo alanghanga. Bang ing sagiwarang kasalpantayanan, ding bayong may komberti, agisingda at ayagyag ing kasalpantayanan daring may bayit karing pamilyang Kristiyana. Manalangin taging Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Bang lumabong ing katuliran king kekatangyato, ing katuliran amit mong lugod, manalangin taging Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Bang ding Kristiyano, mambagla king kekatangyato, metong adiwa ning pamamye king dalise ganaka at kayapan, at metong adiwa ning masayang pamagmasusi, manalangin taging Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Bang karing kekatang komunidad, ing balang metong matanggapya, antimonong makananuya, bang etaya itakwil, ing ninuman, king kekatang lugod, at abalo taya sanang patawaran, ing balang metong, manalangin taging Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga.
Bang karing kekatang komunidad kristyana, eta domirya karing kalam at talento ning metong at metong, nune bagkus gamitan tala ring kekatamo, at pabustan lang gamitan da ring karela, king kasuyuan, ning pamisan metong, at pamanyulong ding sabla, manalangin taking Ginoo. O Ginoo, ing lugod mo alanganga. Ginatuto ke pang dakalaso katabalo ke ka. Gawan mo keng kasing kayapan mo, pilubluban, banganap keng may biye at ayat danan milang biye, ringaliwa, kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Puri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban. Muli din kayang kayapan. Hinggap niya intinabe, ayang pangmike ka. Tinabe bunga ning gabu. Ipuriya in Diyos kapilan man. Purihin kayang kayapan. Ikalakayanin na iningawan namin. Ingekatang sablang dapat at kapag-asal. Ikaw Ginong Diyos, kindeto sigluban. Ulitin kayang kayapan. Kapiya itinalag, ngayong pangikeka. Anak iman kami Puriya in Diyos, kapilan man. Ulitin kayang kayapan. Ikalakayanin na iningawan namin. Ingekatang sablang tapat at kapag sa ribyera tayo. Manalangin kayo kapatid, ban kanakot ke kayong daon, maging katanggap-tanggapi, arapaning Diyos, simpang mayupayang tuto. Tanggapan esan Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at kiligaya ning kayang lagyo, king kekatangi kasaplala at ning mabilog ng banal na kapulungan. O ginumanano na sanang deting ayin na darawon mi ngeni, ipakid da king ingasalpantayanan mitlugod, makay biyaya tula keka, para ke kami maging Eucharistiano sanang Yesu Kristong anak mo, aginume mangkaman kingalanganga. Amen. Hindi naman natili ke kayo. At kekan timorin, Itasyo laring puso yo. makatasno king Ginoo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iting karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad yung pasalamatan da kang parati. Numan ka rin o ipa Diyos kingalanganga at lubos mayupaya. King kang lugod, binukod mo kami, banipakilala mo, ing kang karangalan. Hanggang gilutan da ka, paulinin kasalanan mi. Ginawa ka pa mo ring paralan, ban makapagbalik kaya lubke ka. Ulinit ang kaluguran mong anak, beking tao yung kalupa mi. Banating kalupa mi yung taong makapagligtas kaya kami king kapahamakan at pangaliling dalan. Kapamilatan na ring anghel at ning
king banwa, yayampang da, ing karelang panalangin, ing kapanyamban, kabang magsyala arapan mo kapilanman. Misuge sa ing siwala, may king karela, king matukumperang dalit ning kapurian, ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, itnuyaing banwa, itnuyaing yato, titik ang ligaya. Hosanna, Hosanna, ing kataasan. Hosanna, Hosanna, ing kataasan. Waning daratang, ilagyo ding Ginoon niya. Waning daratang, ilagyo ding Ginoon niya. Hosanna, Hosanna, ing kataasan. Hosanna, Hosanna, ing kataasan. Ikapining banaloy, pa kan simuli sa blang kabanalan, wala nita ipanig apumi. Itugtog may espiritu mantimayang titipang ambon kareteng ayin mi, ban pabanalanalat para kay kami, gawa na lang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bay mi daon ko sa loob ng pamilas at kamatayan, kinwaning tinape, pipasalamatan ka, pirason at pinyane ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti kayong anak ka na niya, uling iti yung katawan ko, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay bandang minapon, kinwaning kalis, pasibayan pa pasalamat kay ka. Binyane ka rin kayang disipulawat nga na, kunan niya iti kayong anak minom kayo kaniti. Huling iting kalis ng kanakong daya, indaya ning bayo talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para kalisablang tao, para kayong kapatawaran din kasalanan. Daptan niyo itiking kapigaganakan kana. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo ay itain, sarili ay iniyain, ilang pagkait inumin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Inyangin ang gaganakan mi, o mapamakadulong igpain kamatan at pangasubli ng mebi. Darawon mi ake kay ting tinapining biye at ting kalis ting kaligtasan. Layan may pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad, harapan mo at sumuyo keka. Di kami nga sanang may sulusulok ing katawan at daya ng Kristo. Tipunan na kami nga ting metong ning banali Espiritu. Ganakan me o igpaing banala kapulungan mo ang makalaganap kay mabilo gayato. Ban may ganap iya sa akin lugod, kambi ng Francisco kay kaming Papa. Florentino kay kaming Arzobispo. Tingin sa bilang Obispo pari Diakono. At sa bilang susuyo kay banala kapulungan mo. Ganaka mula naman din kapatid ming minuna ng pepainawa kimpikong kapanayan ng pangasubling mebye. Idala mula di sa bilang may ang unabi kayong pakalulo mo, kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magamit kayong bilang angga. Ban kambirin wana Birhen Maria Duning Diyos, kambirin ng San Jose ng esposo na, kambirin wana Apostol, San Agustin na kay kaming patulunan, at kambirin sablang banal may biyebiyek king kalugod-lugod keka, king kikabaning panahon. Apur yan at apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo.
King kapamilatan at kambiyan at kayo, Diyos pang mayupayang tutok, hagam na yung banalay espiritu, kaya kay sablang tangalan at ligaya, manggaman king alanganga. Amen, Amen, Alleluia, Alleluia, Amen. Ngayon manalangin tayo ng kapanalikan at lugod kingig pa, karing amanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Impami at yuban isang banyeng nagyumo datang ke kami ingkayarian mo ipamin banyeng lumo ketiking yatu aking banwa ipamin banyeng Ingkakarami, aldo, ibiemu ke kami, aldo at ipatawag mo kay kami insalangit ka ang ating pamamatawagin karing di kasalap kay kami emo kay ipay sa ulking tukso nunay kabusig Kapos pagkami kinigin sa blang marok, malugod mong pagkalabing kapayapan kim panawon may. Paning ka sa paning pakalulo mo, may timawa kaming parati kim pamandali paning kasalanan. At may kabis kami ngalang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panan at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling ke kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman kingalanangga. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, kapayapan dalakwan ko kay kayo, kapayapan ko pabiya ko kay kayo. E sana babalik na kay kaming kasalanan. Ngunit pansinan mo yung kasalpantayanan yung banala kapulungan mo, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mo. Ikang mabibiya at magari, manggaman kingalanganga. Amen. Payapanin ginaman tabi sa kapilan man kay kayo. At keka antimorin. Yapang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang Jay Kristo yung kodero ng Diyos, yung milalakay yung kasalanan ng yato, nuwala ring mayawos, king apo naning kordero.
Kinay ko rapat dapat pabalaos kekon, dapat kengkengkas mong amano, kumayap na ako. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari, atsyuka kini, at pagkasanbet ng kayong lubos sa ning sarili ko keka. Kaya masanay pa yung tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Takot sa iyong damdamin, ang pangalan niya'y lagi ang tawagin, at siya'y nakikinig sa bawat
Manalangin tamo. O Ginoo, saupan mo kami, king kikang ganaka, pasinganangan mo kami, kapamilatan ng Eucharistia. Abili mesana king dapat, king magligtas sa misteryong pagmasusyan me. Itiadwan me king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po ngeni ingoratio inferata, laban king COVID-19. O Diyos ay pami, lalapit kami keko, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit no, at may kamate no, karingda kalatao. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, nurses, at ting sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasa ng malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, at pagkalam mo lang alang hanggang kapainawan, detang mayangon ng biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, bang magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at bang makasaop kami, karetang atyu king pamangailangan. Ipaniga pumikiko, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilatan ng Ginoming Jesucristong anak mo, ang mabibiye ang pong mag-ari kambe mo, king kami tunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emusana, pisawiling aktulis mikeko, king kakulangan me. Nune bagus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanwana na Birhen, Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Yung ginamanatili kaya kayo, At keka antimorin, bendisyonan na kayo ni may payang Ginong Diyos, ingig pa, anak, at banal na Espiritu. Amen. Umaya kayo king kapayapan, maging kikilalanan tamungan ing sablang kala mapigkalob ng Ginoo, at itapatugot, pasalamat. Salamat, King Diyos.